Bhogoban Buddho badi badi guri dhormo desona dede, sei desonani lamba guri bangi diye bhanter moddhe olode Mohakacchayon bhante. Icche ami te hi punyor phole sei boran peye, sei gunani peye, purbo jonomot hi elo, siyani olode iho jonom, poro jonom bekkani bistarito janibong goda tar jiboniyan somporke. Senette ami Changma Hodadi ei channel-ot Buddhor hodani bangi di. Tumi judi mon di aoje sunode oi Buddhor jibonot, Buddhor sijjon hi hi elak, hone hi phol peye, bekkani ei channel-ot tumi hobor peba. Namo Buddhaya. Ei Mohakacchayon bhante bidi jiye Buddho unoi idu balokkani punyo ham gurinei jonme jonme suk peye punyo hamade hamade Podumuttor Bhogoban Buddho somoyot te ekko majon hulot jonom loye. Gabur dibor onar porendi ek polla te Bhogoban Buddho idu dhormo hoda suna jiye. Sedinne Bhogoban Buddho ikko bhantere somkipto bhasonor bistarito ortho bekkha dan kariunor moddhe begottun bej te sresto sidikke gurinei ikko bhantere upadi di. Orthat Buddho je badi guri desona hoi, siyani lamba guri bangi diye unor moddhe bekkunottun se bhantibo bej sresto hoyede ai, uttom, mane te begottun dangor. Te siyan digine digi ei manucchoyo gabujjeboyo te se boran pebatte bor makke. Sebeden dan punyo gurine guri debo hulot, munichoro hulot guri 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 ek somoy Sumet Buddho somoyot ikko bidyador onei jonmo oye. Bidyador bolte bibinno montro tontro pare sidikke obo ai. Ek polla te agajondi jade jade ikko jaro bidire sidu gajor tole boi age Bhogoban Buddhore dekke. Te tare konika phul dinedi pujo gojje. Sei punyo loi te aro dangorottun dangor sorgot jonom lonei loi idikke gurinei 31 lok bhumit gurode gurode jekkene Bhogoban Kashyap Buddho Varanasi idu jonmo oye, sekkene te sidu jonmo oye. Jekkene Bhogoban Buddho porinirban jiyegoi, sei te porinirban jeinei jei tare daho kiriya gurinei guri ta daho gojjede sei jagaganot ekko stup banei don ba soitto ai Changma hoda soba salor mut banei dena. Sibe hilloi ekkore sona loi. Lakh tengar iddola dinedi, sonar it dinedi, sei Buddhor muttot lakh tekke iddola dan dinedi, sonar iddola bor magilode. Ei danor phole jonme jonme mo hiyegan sona rong ok. Sebeden te goda jonommo gom ham guri guri ek buddhantor kolpo debo hulot, munichoro hulot jonom lonei loi. Te ama Bhogoban Gautam Buddho somoyot Ujjoyini roja Chandra Prodyotor uggo purohito gorot jonom loyegi. Purohit bolte jiun dhormo guru sanye ai ek prokar. Jekke tare hojoi pani lodon, senne tare nang rage dedonne, tamma hotte mo pubo hiye rongan sona onei jonom loye, sona rong gurinei. Sene tare Kanchon Manob ragei di ta nangan. Gabur onei oi Tribed sikka gocche, Hindu uni je Rig Bed, Sam Bed, Jojur Bed sikka goron. Ei sanye Bed sikka gurinei guri tabe murinei muri tabo purohito pottan peye. Sebeden te gotro ijebe bekkuno idu Kattayon gotro ijebe porichito oye. Jemon ami Changma gutti unor moddhe gutti agon. Rangi Oja, Hingi Oja, Borbo Oja, Babur Oja ittadi. Sidikke guri mane ekko kisa debano sanye ekko Kattayon gotriyo bilinei mane porichito oyede ai. Sebeden jekkene Chandra Prodyot raja Buddho jonmo oye suninei Mohakacchayanore ei hodagan hone padelode je, "Gurudev, tui sidu jeinei je Buddhore idu an no ja. Ami Bhogoban Buddhottun dhormo hoda sunibong, mukti pottan pei para gurinei tui tare an no ja." Sebeden se hodagan suninei Te ekdol manuchchoi gelo. Satjon manuj lonei loi jeye. Bhogoban Buddho tarare dhormo desona gojje. Desona sejendi sei Kachchayone protisombida soho orohot lab gojje. Orohot lab gurinei guri ta purbo jonomor jiboniyani soron gurinei mane royede ai. Te judiyo ba ta jibonot Bhogoban Buddhore nejei no pare, hintu te orohot onei tare bhikkhu banei dinei di Buddhor sijjo ijebe soyong Chandra Pradyot raja idu padeye, ebong sidu Buddhor dhormo gunoboli hodani suneyegoi ei Mohakachchayone. Tar poredi mane ei Chandra Pradyot raja jibonot balokkani ghotona jorito age. Ami aro ama channel-ot Chandra Pradyot raja jibore hidikke guri Udayon raja duri annegoi, sombhoboto se video-ano YouTube-ot tumi peba, je ama mui nije se desonagan gojjong. Sei Udayon rajar jiboniyano baluddur lamba, siyeniyo age aro. Siyeniyo peba tumi togele ekka hosto guri togeba, siyeno peba. Ebong Udayon rajattun balukko rani elak, tar moddhe olode Semaboti elo, Semaboti hub dhormosila elo. Te tar purbo jonomo kormo phole tar songso mariyon sumutto rumo bidire agun bajinei muri jeyegoi. Siyeniyo baluddur lamba kahini aro age. Magondiya tar sodin ikko rani elode, sibeyo hingse gurinei tare mari felli. Ebong Bhogoban Buddho se Magondiyare te mane emon gurinei ekkan iye hoda hoye, siyan olode monot bani rageye Magondiya. Magondiya olode tare lobar sai Buddhore. Habor pelene pele ta abe Magondiya bappo olode Magondiyatte bodibar sai. Ibe hub rupban hoide Buddhore, hub segera megera bekkani di dol Bhogoban Buddho. Tui hoide sonnasi onei no thenei, tui mo jibore logi hor, ta jibo olode hub rube ronge dol elo, gom ikko upojukto supuruj togai di ta jibotte. Sebeden Bhogoban Buddhore suk peyegoi. Bhogoban Buddho ta mukkore ar Brahmonyere dhormo desona dinei di margo phol lab gojjon. Tara olode Buddho sasonot jeyondoi. Ta jibore aroggo ta guardianotte gojei di jeye. Ei se Magondiyare Udayon raja boni jeye. Idikke gurinei olode porobottidi Buddho ekkan tare hoda hoye, mane te seppani jemon hajor bijor huj dibar moto jaga nei, huj dibar mone no oi, sidikke hoide Magondiyareyo mui hujo di no parong, sek guri hoye. Ei se hodagan olode tar monot puttigoi, Buddhor proti te sotruta bab elo. Ei se jiboniyaniyo ami suneyei, ba porobottediyo suni peba aro lamba gurinei. Te jai hok, ecche Mohakachchayanor jiboniyanot aro olode ami sonebong tomare. Ibe olode Obodan boibottun tomare soner, ibe olode Tripitokor Khuddok Nikayottun. Se badeyo aro onnanno Buddho jiboniyani porile aro pei. Mohakachchayone hub rupban ikko dol elo. Ebong tare arokko morode olode majon manyo poi tare diginei mone mone bappine, "Ei bhantebo judi mile odo ye ekka tare lodung," sidikke guri te bappi. Siyan guri mono moddhe mone mone ekkan iye babonar loge loge se majon manyo pobo mile oye. Mile onei oi laje tara adamot thei no pare ar. Arokkan duro adamot jeinei jei ikko je majon manujo po lonei loi songsar gojjegoi, dibe po podiyegoi. Porobottindi te homa seinei je Mohakachchayan bhantettun te homa peye. Homa penei pei te aro morot oye. Ebong sibeyo porobojja loyegoi. Se jiboniyaniyo ami suneyei. Te siyeniyo tumi suni peba. Tar poreyo aro iyot Mohakachchayano jiboni ijebe lamba gurinei tomare sunette ai. Te aro se bade aro age, jemon ei ikko Brahmone, rajar Brahmonye tare bandor hoye, bandor hone hoi. Bhogoban Buddho se hodagan suninei hoyede, "Judi homa no saide oi, ei Brahmonye bandor ebogoi morle." Hintu se Brahmonye homa no sai oi. Homa no senei hobor paide Buddho hodani bipole no jai. Tobu ta ujjudiyanno roye, ujjudiyanno thenei tei bagan gojje ektal hiyongo hure, Srabosti Jetobono hure. Hiyong gurinei guri, iye bagan gurinei guri, hoide mui bandore lego iyot jonmemmi, iyot mui hoide ei pholun heye themmi. Sebeden Buddho jeda thakke te muri jeinei je porobortidi se bandorbore degi digun. Te tare ta nangan durinei dagile lumegi se bandocche. Ei sidikke gurinei ei Mohakacchayanor biret gun elo, ami ta gunan soron gurinei sotto kiriya guribong, amiyo kusol kormo guribong, kusol kormo gurinei jonme jonme jeno suk lab guri pari para.